Va ora in onda in diretta dall'Inghilterra il grande calcio inglese, un programma a cura di Renato Scanu con la collaborazione della redazione giornalistica sportiva Lega Calcio Inglese e main sponsor.